ado. Tapi kojo pamalin. Lolok ka lolok kojo. Amak baliak mah. Lo, pajauah tadi deh, lolok lo, dak lo, di batu alok deh, gak deh. Go, lolok lo. Go, go. Lo, salok deh. Salok kaken lo. Salok kaken lo. Basuah. Badoso pulo nak, lolok ka lolok, kojo lanjo banyak. Pokok kancang nak babini, nak babini tu lah nak. Wang tak ado tolong sakajo lah, deh. Wang sobuik dok mo, kalau cuy kan manyobuik ndak ai. Coba nak jamak. Mak baliak. Motor di jari manih, miten siapa nan dia pakai? Dia lah nak pakai cincin, kandak cincin nan den pakai. Go, dak lolok lo. Go. Eh, lai babasuah lo deh. Model tu lah nak mak. Lai, tapi mak suruah patang. Go, go. Nah. Lai basuah lo deh. Dak jago nak go. Go, go. Ayo ulang.